pangni takuk tai bukuk song mota NLF ti bai tudul jak Royal Borok Army ni bukak tei haino hai tirpra hastini jotto lukurongo saklai piro edisi chongmari pai thangmani yagulo phano tipra sa bulai toklai wngmani aborok belai no wana ma singsa tei kirima singsa tipra hasteo democracy eba gণতন্ত্র phaimani ulo kwbangma chongmari lai thangmani nukha buni dofani borok rokno obo wngmani nukyaku East Pakistan ni phaiui chini ha tei nok huk refugee punorbason chai langon jar bumi tar hini segui namani tabuk hingke CAA ni bising tei raida bisingo khobjagya illegal immigrant rok no legal banok mani aborok le tei nukliya de norok tipra sa takuk bukuk thancha baksa ongui chini manthaino taisa segui kifili tunani abole moito kori khade abono moito tongkhe mothana okra sakra tei kusuk beremni dagimung tei saklai mungno khanana nangmule o jagao tai kesa manui chung nugu thanchani khorang tei kobong mung khnawi tai kubuni mothani phainai rok especially East Pakistan ni phainai wanji bai tudul jak party ni phainai rok tabuk phano borok ni agini tongmung kwcham slaiyaku borok dipra mothani kubai sumui borok ni sak motok tei musung tei personal agenda implement khlai tongo omohai akol tei culture tipra sarok ni bisingo agiwo tore tong norok bansugui nadi songmari pai jorop ni gotona sak bai sak tamchiklaimani bising tei buni dofani borok no tamo message mani kalaikya thanchani bana tolao phaiui mohai oroi poroi khlaimani abo belaino chaya abono muthakna bagui joto nono chung kobok jau norok dakti o samung sitra khlai tongmarok no muthakna khlai di tumung norok muthagya hingke chung samungo nokhornai hani lukurok baksa wan sugui mano mota NLF ti tai chugya mungsa khlaimaya hinai pia takuk tei bukuk song norok no chung sana musungu chini bororok joto block area sabjun amchayo no tongo norok bai sijagya haike tongbayo nangmani jora hingke srapchabaino samungo nokhornai paithego tipra hastini joto lukurok no sobani sibai yafarui hasuk sawoino tinini kok muthakka Royal Borok Army ayuglok thun mota NLF ayuglok thun hambai